Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel dan daily. Kali ini saya akan unboxing pisau merek Kentaro. Lumayan banyak yang merekomendasikan dengan pisau ini. Everything that brought me alive, going around like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. It took my innocence without an alibi. Ini unitnya. Dalam keadaan miring agar muat di dalam busnya. Ini surat-surat. Di dalamnya ada kunci heksagonal untuk membuka blade. Blade-nya sudah terpasang 80 T. Ini dalam keadaan terkunci ya. Untuk membukanya, belakang ini tarik dan otomatis dia angkat sendiri. Dan ini dalam keadaan 45 derajat. Cara membukanya longgorkan di samping kanan dan putar, menyesuaikan keperluannya dan kencangan kembali.